Vocabulaire, les animaux marins, marine animals. Qu'est-ce que c'est? A fish, un poisson. A dolphin, un dauphin. A whale, une baleine. A killer whale, une orque. A shark, un requin. A jellyfish, une méduse. A crab, un crabe. Qu'est-ce que c'est? A lobster, un homard. A shrimp, une crevette. Qu'est-ce que c'est? A sea star, une étoile de mer. A sea turtle, une tortue de mer. A stingray, une raie. On continue. Qu'est-ce que c'est? A seahorse, un hippocampe. An otter, une loutre. A seashell, un coquillage. A clam, une palourde. An oyster, une huître. Qu'est-ce que c'est? A mussel, une moule. An octopus, une pieuvre ou un poulpe. Une pieuvre is the more recent version of the word. That's the one I grew up using, but some people say un poulpe. An octopus, une pieuvre ou un poulpe. Qu'est-ce que c'est? A squid, un calmar. A seal, un phoque. A sea lion, un lion de mer. A walrus, un morse. An eel, une anguille. A sea urchin, un oursin. Merci.